jang amai ke padupon Jwar amla harlak BJP local committee atum dan khirang ki amai ki phapon Ingdeng isi hansi jinthong nokhong chingro mamai ke padupon Berta life ke la ro to anaphanta kardompa jereklo Ni liberta than bang phi samiti mola rohang pi lasipini adap berta angton pen archupon ekta Sangti hidi paklang so number hini sirvumu LP school pathua klamalong believers Eastern Church pen ingdeng thi risoi jang amai ke padupon Laso along reverence ajoy tulsiari reverence rioben tobi reverence thanghau lapen reverence adam jatchi atum speaker aman pen chitong dumsi arnamalam thanpon Laso hud local MEC sang pi kadom terang pi PHLC sarupathar CCMI ko bapuram terang penchelo ongdum believers Eastern Church aphan ke koi ararato chitong दुधा ले हिले फन दिया एक था Ronga pura pen Lawrence lecture report बिरसिकला अलाली का जितो नंबर तुझे अर्जुना सिरोला जितो नंबर apen pini nilatung ladak ingdeng pli for youth ke faring ke pamanalam theke apuson halo nilatum ankan wang tala poson si exam payam adim pen punam bibom mangbom si pini ladak bale bothal silumu LP school Pachua Klamate school campus along la poson dak bugana area posin nilatung la hoklo la dipu ada secondary system poson si district ada area sangka tetak do la sinilatum ini ingdeng tiki paman ke lapu east west bilos do an ajutan ka cingnu sila poson ini ingdeng paman ini labang so youth romela andang akan labang so team ki guna pen bang so team ke en pon ke lage than pare krihini angdeng be isia long mesi en pon lo nang oking jang ahut nang incong mang fan semua thap buken sila so yan fan than mon eklo ini labang so conference na jona len ka jona Bang so conference men jokela pulo ka bieng long arat tumpan an misa tikang tungela pahalo tum risoi yang akaya hut exam peng adhorom punon akai punon dala puson halo di kipinchong mang ofan itum mek pen ke thelong le pinchong mang fan kitum arnam halo se arnam fan ke tum chimatha vekni polam theke la pulo gilja ke dun la pen puson se arnam kam ke klem dun pen exam peng adhorom duk me time than dhorom dero hala tum stame alang reng tiga hot ke ana beno se relationship ave pote pethe okreng phana akisung ko lasila bangso en pon princip ni ile tum kachopa speaker tame la bangso team si en pon iglo lasila bangso youtube phana me aprang ken kang ba chior ma si ile tum mang ko si yang klem pon la pen pethe mek pen ke theklong ke pinchong abang ke lagi pai polo si pai po alam tame tum kachar jupon ji fansia bang 14 phana me ka biang no rap an tamira puson si chithana ni fan si pini bang so mi akim si en tono etum difu diocese la pen satgang diocese ini pen chingrom la pet pen etum ka ching hana fada tu aja tursi hari apen fada thang ho apen ka do ka be satgang la pen difu diocese chingrom pet pen etum ana ma phani si akiro gipi la bang so mai aphani tu nithom arni pini ke kejut arni sonsi peplang Pardon. Karena ini akansi media korte tumhan ini Kidamtang jangmi puni phai in korapho arni karbi rong sa amaya tumpen khirang ki amai ki phappo na ho EM Prabhat Chandra Taru aphan kalini talang lang alam karbon konta phaputha puthot harlak BJP local committee atumpen lamthi kebo Lapen EM Prabhat Chandra Taru aphan aho kalipina lamthi karbon konta bapot nilitum ahin pen komentu penetang chidon de pusi
Jor amla kharlang PGP local committee harsing ronghan kong chunbang lapen babu sing terang mai pu lapen mongol sing ko apen pen ronga sara tumaphan lampi boy padopon nomor isi donamlang kangalong ahong ilitum ronga sar amai donang ji busi ilitum sengpon litumayen sar sidami ilitum aphan nona matri council source nang japon bomlan hegdamlong tangti ilitum jong si council aphan chidan rong kiken kidam chok chipu jongdun rong proti ilitum rong asara tum akimang lapen person si kaching pur khechila council asaraphan chok chipu jongdun rong proti apu pen aso kachisor sa asomsi mandeji athi ilitum metha amat rong asar rong harsing rong hanpen ninjepon ahokali athe lapenang itum birta chupang dak theklo amat ninjetap ara nangni pota nilitumari din wiles lo vota dang so pen raje phon chipo birta lai kubalong si nilitum komite mata ke senglo karam ini akrangsi media korte tumhan ini nenga klok ben churu pajerlo nilitum ladak harlak sarkro polling station am number mate phai bang ke fikerener ke ape nilitum local committee hoi pen mate vote committee ke nilitum ka chopapon herang ke me kan nang ko ke lason helo je kedam tang jangmi po tarigin ko rakho arni kar birong saratum alang tum la herang ke me ke phapon along kisuman alam mane hok alam bang nili neng ke dok de dun ko ye ilitum ladak nomor isi donamlang kangalong ilitum leadership mate nilitum leadership ilitum yen sar prabhat chandra taru sar phan pinangan alam karbokondu hegdamlong nilitum halaswan abitalong karbirong sar phan itum hananga chene piniani antai pormenang pipe ta ho anpen pini alam do ulang da development apu thak no ha ko pini ahem su geron along ta suri krip ho ta ho suri kep tang ho paisa ka hang dong lai ho alam ke la ke ahokali athe niliama ta rong asar lo ba ladak harlak jasera lo ni tumari din wiles lo harlak jasera long rong krihini do hala so hut ke dak ni ku balong si nilitum komite mata ke senglo seta pini ani anta ni tum ladak rong krihini asa thetum nanta nanga chenek pu ni tum ye thek long le ase rong asa phan ka chenek polam mangke kumane arong asa the lenengi pusta la ke nilhin ben ke che don de thele na ni tum ini lak local committee hoi pen ke pha ponam apni alang mangke ni tum ni neng insam de la salam mangke la ke hala alang li rongasar woi fit pustame kumar ne kaneng ye bangke hala asege trilo busipu hala bang alang li laso alam boy bang alang li athe proof number klang thai that kematio proof number klang thai lai ko sono la ke hoklam ni tum ke tin nun di ke the ne li me thang mata rongasar lo dak ne li tum ta doni don kamen tum ta chari chalon bom lo ba ilitum IM sar hoi pensen ni tai appointment ke longdun asiku pia katikuk lo puda mete rong sar yan si chiputu nai nanga chirung nanga cherek pendang lo sil stam nang bonai bipo puta alang le tumalam sena na pingkha halai hu tang tung ka chirung pen lo pulutang te Allah ka thak la du jibon rong sar phan la solam aputhak lang tum la boy ga chi pineng ke alang tum birta chupang dak theklo pura nengji thabere tanang nei pobang sene like pudami pini arni ase ponse ni like nei thek chol athe itum ke rong asar poi phit pusetame to seng dat lo tema itum aron barin bate ha ke cheng ben ki jut aron wang jir nei pusi rong asar ameta bilo setame a hokpe ke non marke ilitum hananga ya pon ke council hello council atum han yong si tum ke chok chi pulutang te la ke bang sar che palam thedu aso pen apu ke sorsa song se mandat po athe apu pen aso che sorsa lo pulutang te apu ke thek an buti ke aso phan ke than thelu la song se ni ke jong dami
ตุมพันอันตะเมเป็นเนงออยรีกัดดุกเวรองสาตุมตะเมลาปินียนิวส์กัดดุกเวตาจิเทกลวินิลิกันยองse chok che protang ta nang le tum ta ni son thot alam boy ki pidun nang le tum ta thek thujiกัดดุกเวรองสาตะเมase non ma ke tum ke doramla IEM sarapan ke ilitum along pen ke iliki pining ta ve alang long nge long ning ta ve kali bang se nang achirap dun thulang la phanong se tum isu sor salong protang ta ilitum ke mang son ana tikuk e jima pusin ni ke na tum phan nang chu puji Hansi Jintong Anokum Atirim Kachitini ne Pinpen Laso Kachini Chia Panpura Pini Watarang So Serduna Klamalong Hansi Kidoan Chipangrung Si Kichingsi Isi Hansi Jintong Nokum Chingrom Amai Kipado Ponalong Amai Pu Long Sing Hansi Pen Mai Chipahem Pu Ponsi Kong Chimbang Rasing Hansi Ahin Mai Kipapon Alamthi Tanpa Jermi Ponsi Mai Padopondo Bang so maya long alohizar po kachup hapon laki Jintong karbiricho rong arak himari hansi aphang chup hapon lo lapen pini kache tongpon ni hang ni jang hansi Jintong nokhom chingrom amaya long jumesen atirim apusar aphisar ang thon alamo jingki che tham pon dinti si ing samjen pen bang so ingding isi hansi Jintong anokhom chingrom amai pachon pon Watatang so pen Raja Pansi report Dear Klang Herangki abitung phan ni suri suria kadom ni tu phan se Jintong no hum pen nang li thum ke bang apot ni tu nang li thum phan suri suria kadom pa je lo kadom lasi ni tu pini labang so ingdeng si pini han se Jintong ni tu east west la pen Jintong rong khang ni li pluma yong pen ni tu pini dak che to lasi dak buthalang so serduna klamalong ni tu pini labang so han se Jintong no hum amai ni tu bang Paru sira bang phokep rai si bang phu je tong ni tu na si na ni tum pini dak nak khom ti theka pot na tuman suri suria kadom pa je lo kadom tum pini ni tum pini la so la bang so han se Jintong no hum jingro amai ni tum pini ka pang cheng si taring ko ra trok si yang ni po ji klo pini la bang so dak ser dhuna klamalo ser dhuna klamlong bang pini ingdeng si ni tum cheng ko ni lo Ndala labang solong pen muneng kodak si biji nang itu. Ni tum la bang ke mu ni tum la executive ni tum la executive mate ni tum la kado ka ve la ni tum hansen ok hum pupu is west pen ni tum si anishbak aku meeting du thupo la no hum jingwai pon thupo an sa di mak lo aku hot pon thupo Pante nang tum pinia ke mang do mal da. Ni tum ke mang ke la ni tum nok hum nok dang ni tum la hansen Jintong is west hansen Jintong atu ni tum ipu ipi tirim si wet ipu si wet asi nangke pu parai ke do nang ha parai ke do nang ha pu Jintong do pu long ni li pe do ha pu lu mayong ke do la so ji pu pe pin ji phan isi wet akisung ke boy ka chirap theka phan si ni tum pini la bang so mai pen ni tum chu parai pon ma pen chu pathik pon Nang le tum nok humang bong pen lui the dung na chi tong numa. ni li tum pini nok hum karbi ku ni li tum karbi ri cho do ni li tum Jintong lin dok pu himari hanse ni tum Jintong along ri ge ni tum Jintong lin dok pu ni tum pini la bang so alohi chu pha pon do la pen nang chi tong do Ini langsung ke Ciru pun dalam 3 kali lah. Jadi tu masih Jintong ku si amen dokok lo lah sila. So amen ke militum purkumu cilinang kok. An militum masih Jintong akhai an lah so purkumu ke cini je masih militum pinya mepe ne pangsiang pon lo. Pinya mepe militum citar lipon lo lah so ke citar lipon abang ke hanse Jintong udak si kiplang man Jintong kiplang ceng lindok Pokemon ceng dak Jintong along ri lindok Pokemon ceng pen non pin porong rong man trok non rong along kedu ante rong ten trok ke pleng la so apur ki mukata legi pansi litum sibor ida Tane pini hawar ko an bet na che tong non lo. pini nang si tong don ke isben tan si tong don lo an biasa bang ke Jintong rong khang amri nili ke amri pansi ke bang lo
amri mene khab hamri Meghalaya border pa sini sini tum do ana bang khobor chipi si chitong to pini nale tum khara ke betu tum along na khomri pod tum ta su ka lo pier lo ni tum ke hanse chen thong chigrum ame pen ni tum ta nokhum thidu pot thoilum ni hok du pe ke posi ka ta chini ne bang nokhum sansi bang ta dureb lo bang ta du pik lo ni tum ta isya nokhum pena ke chigrum pen chope ong dung yi pu ni tum ta chuma thalo lo sipini bang pa ching lo bang son ni tum ke bang phan pu nang param ta kali bang kar bi kup ti tum phan ta ni tum ke biduse cha ji ponji alang ni tuma ada to pen ni tum tha sin thong tum man ni tum ta chupi mission ji ara chupi onu yi phan tum ke bang lo ni tum ta isya khei pi mane no isya kur pi ko son ni tum ko na ni tum ta jingru polo na phang ko an sosia ke ongi phansi chubori mon thulo sikadu we taman to chini na sen thong taman na phang ke ong du chum ye phansi jumta ini se pang cheng chot tane pini keceng si keceng rumpon long nang le tum kon ning karong do pini ni tum ke mantuni pen ke la son ong dung pu bang ke la ana arung ge hem si chitong te pinang pini bang first bang phokke brasi amulu ni tum ge chitong lo supin so sarlo hema sar ka duk wenta isto yiran ta dag thelo la ni tuma no hum hem sianta asini tum ke pinso der le no hum gari sarlo tuma joni pe sini tum ke no hum ta dui thekor buchi thekor pasi sarlo tuma ta ham poni tum ke tamari om chorap ke sini tum ke pini ke isik kon lo pi tamari om chorap ke lo la an son thoning rong bang ke awelo asi hansin thong no hum ke bado no hum ta la an om chorap pe dina ke thelong sa hele ni garo ne lo sini tum ke klem pon pin tamari insan chorap pe lo bharia ni garong ni tum na hele kor proxy yang mi po tarin kor proxy ni nilitum hanse chin thong tum hanse chin thong pusarana kachu chini ni aro arim du bigla lasi pisar pusarang thun ching thum si nilitum la hanse chin thong kaching rum ke japan kachu chini thai japan si nilitum la so conference nilitum family conference nilitum ko la peneli to hansi chin thong ke plan koson men si hansi chin thong amen ka chelong ma ko pi pen si ke long ma la he ko amen ni tu ka chin thong la pen ka do ka we ko we ke mi tum chin ni le ji pu se la so pa chin ni dak ye hansi ni tu pi ni hansi chin thong chin ro mai ni tu ji bi ko la si ni tu chin thong ka bi ri shu aman ke deng cheng ni tu reng hang hansi alang men ta reng un ka pu apiso men ka reng teron pi alang limen abang ke reng un hansi penan so men paching rum pet pensi reng un hansi pulang lo asinili tum chin thong kar bil choman ke deng cheng ke reng un hansi ko aben la so dun abang ke lin dok thok khak lo la so dun so bang ke silent dok lo la so dun ke men lin dok la nili tum hansi chin thong ke thilo la pen ka phi cho bang chin thong hansi aro hemari hansi son sinili tum ing deng frok chin thong len dok kiman labang so puthak jo pasini ang deng pi go ji mi tum tanang pasini do nang pasini tum family conference ni tum pasini thong ahi ke chi kon ti jut kar do la sipini adap abirta kala po ansikang ton pon eglo to methak mi kurwang thu